konverentsiga oleme me jõudnud viimase ettekandeni. Ning see viimane ettekanne sümboliseerib ka väga hästi seda tänast päeva, 23. augustit, mille me tähistame kommunismi ja natsismi ohvrite mälestuspäeva, sest teatavasti August Jürima oli ka täiesti otseselt repressioonide ohver. August Jürima viimane suurem avalik esinemine leidis aset 1940. aastal vabariigi aastapäeval Haapsalus. Seal ta kõneles nõnda. On õige võrdlus, et Eesti rahvas on kui tugev ja visa kadaka põõsas, mis võib saada muljutud tormidest ja mis vajub maha, kui tast üle sõidetakse, kui tajab end jällegi püsti. Kui meie rahval on tahet ja tung olla iseseisev, siis ta ei murdu. Ometigi juba samal aastal meie omariiklus vägivaldselt lõpetati ning selle esmasteks tunnistajateks olid meie riigijuhid, keda ootasid eest poliitrepressioonid. Riigijuhtide saatusest ning poliitrepressioonidest NKVD haardes palume kõnelema härra Indrek Paavle Eesti Mälu Instituudist. Tere päevast! Antud kohalviibijad, daamid ja härrad! Tõepoolest on minu ülesanne siis teile tuua tänane viimane ettekanne ja kahjuks me siis, nagu te näete, ka värvist peame lõpetama väga mustades toonides. Midagi positiivset mul teile öelda ei ole oma ettekande jooksul, aga et need mustad toonid jääks kõlama, siis ma loodan, et härra moderaator pärast seda loeb mõne ilusa luuletuse või mõne ilustava tsitaadi. Ma olen oma ettekande jaganud 2 osaks. Sellest esimese ühendan siis tänase konverentsi peategelasele August Jürimale ja tema saatusele. Vaatame siis natukene need detaile, mis siis August Jürima represseerimisega kaasnevad. Tehes seda siis August Jürima NKVD uurimistoimiku põhjal. Ühtlasi annab see siis võimaluse August Jürima uurimisasja näitel natukene siis valgustada või käsitleda NKVD tegevuse tehnilisi nüansse, kuidas need asjad neil välja nägid. Üldiselt oli see süsteem neil hästi välja töötatud ja on üldistatav siis kõikidele teistele ohvritele. Aga nüüd siis kõigepealt August Jürima saatusest, alustades siis oktoobris 1940, kus tänane avaettekandja umbes poolegi jäi. Esimene kuupäev August Jürima toimikus on siis dateeritud 4. oktoobriga 1940. Nimelt sel päeval siis Eesti NSV NKGB julgeoleku valitsuse teise osakonna, teise jaoskonna operatiivvolinik Krõlov on koostanud määruse August Jürima arreteerimise ja läbiotsimise kohta. Kuna ta on siis tema Jürima tegevuses on ilmnenud siis kuritegevuse ilmingud, mida siis Krõlov ka kenasti loetles. Mida siis Jürimale süüks pandi või millest teda kahtlustati. Kõigepealt siis selles, et ta 1917. aastal osales aktiivselt kodanliku frondi organiseerimisel. Teiseks selles, et ta oli põllumeeste partei üks aktiivsemaid organisaatoreid. Kolmandaks selles, et tema korraldusel hävitati endise valitsuse dokumente, mis paljastasid valitsuse kahjulikku tegevust. Lisaks olevat Jürima käsul suletud Tallinnas Kopli töölisühing Idee ja tema korraldusel siis taga kiusatud Eestis ametiühinguid ja töölisorganisatsioone. Lisaks mainis Krõlov, et Jürima oli olnud Riigikogu liige ja endine siseminister, üks neist, kes soovis sõda NSV Liiduga ja tegi katset maha suruda tööliste meeleavaldust 21. juunil 1940. Selle kõige põhjal sai siis
Jürimaad kahtlustada Vene NFSV kriminaalkoodeksi paragrahvide 58.4 ja 58.13 järgi. Võib-olla väärib lisamist, et sel hetkel see Vene NFSV 1926. aasta kriminaalkoodeks Eesti NSV-s veel ei kehtinud. Ta kehtestati siis alles novembris, aga see on vähetähtis, siis seda koodeksit oli ka juba varem rakendatud, hakati seda rakendama tegelikult juba kohe pärast Eesti okupeerimist. Mida need konkreetsed paragrahvid endast kujutasid? Paragrahv 58, kurikuulus paragrahv, mis siis võtab kokku niinimetatud kontrrevolutsioonilised kuriteod. Paragrahv 58.4, milles siis mille rikkumisi Jürimaad süüdistati, ütleb, et rahvusvahelise kodanluse sellele osale, kes kapitalistliku süsteemi asemele tulnud kommunistliku süsteemi õigusvõrdsust mitte tunnustades, püüavad seda kukutada. Või siis ükskõik mis viisil abi osutamine vaenulisete tegude teostamises NSV Liidu vastu. See toob kaasa mahalaskmise. Või siis kergenevatel asjaoludel vanglakaristuse. Ja paragrahv 58.13 käsitles siis aktiivseid tegusid või aktiivset võitlust töölisklassi ja revolutsioonilise liikumise vastu. Ka seal oli siis eelkõige ette nähtud karistuseks sotsiaalse kaitse ülemmäär mahalaskmine. Järgmisel päeval, 5. oktoobril, siis selle dokumendi kinnitasid, allkirjastasid Eesti NSV siseasjade rahvakomissar Boris Kumm ja samuti leiame sealt siis NKVD ühe osakonna juhataja Sergei Kingissepa allkirja. Sergei Kingissepp, Viktor Kingissepa poeg, kahtlemata siis Eesti ajaloos üks kõige verisemate kätega mees, keda Eesti ajaloost leida on, kes oli siis 40. aastal saadetud Eestisse Venemaalt ja pandud siis NKVD-s osakonda juhtima. Samal 5. oktoobril, kui siis arreteerimismäärus kinnitati, vormistati ka order, mille põhjal siis 4 NKVD ametnikku siirdusid Meriväljale, kus Jürimaa parasjagu elas, eesmärgiga siis Jürimaa arreteerida ja tema elamine läbi otsida. Need orderid vaadates, mis on siis seina peal näha, et iseloomulik on just 1940. aastal, et tollal veel koostati neid ordereid nii eesti kui vene keeles. Ka Kingissepp on näiteks alla kirjutanud siis nii eesti kui vene keeles, aga kui seda silmitseda, siis ei teki kahtlust, kumb on tõlge ja kumb on siis originaal. Et ka näiteks NKVD kaastööline Eduard Ilves, kellele see order väljastati, siis on vene keeles Ilves ja eestikeelse peale on sattunud ta Ulvesena. Ja samamoodi 5. oktoobril koostati siis veel üks dokument määrus kahjuliku tegevuse takistamiseks, ehk siis niinimetatud tõkendi seadmine, mille tõkendiks siis määrati arest, vahistamine. Siin on oluline võib-olla tähele panna seda, et nüüd see ohver ise, siin ka näete, et Jürimaa on siis alla kirjutanud sellele orderile mõlemale ja lisaks näidati siis ohvrile nimelt seda tõkendi seadmise määrust, mitte aga seda arreteerimismäärust. Ja vahe oli selles, et tõkendi määrusel oli see, millest seda süüdistati, kokku võetud üksnes paragrahvi numbritega. Nii et inimene, kes ei olnud pähe õppinud Vene NFSV kriminaalkoodeksit, ei teadnud arreteerimise hetkel, millest teda tegelikult kahtlustatakse. 5. oktoobril toimus siis arreteerimine ja läbiotsimine. Läbiotsimise kohta koostati Meriväljal siis ka protokoll, ära võeti dokumente, seadmeid, näiteks raadio, raamatuid, muideks eraldi toodi seal nimekirjas siis välja teos 1905. aasta vabadusliikumine Koeru kihelkonnas, ära võeti 7 raamatut, kus siis veel see raamat, aga ka kirju, märkmikke, maakaarte ja mõõt.
Kohal viibisid siis ka Jürima abikaasa Elsa ja tunnistajana teenijanna Olga Mustasaar. 2 päeva hiljem tulid veel NKV töötajad tagasi, pitseerisid siis elumaja 5 tuba ja 2 verandat. Ja 8. oktoobril tuldi Koigi valda, otsiti ka siis talu läbi, võeti sealt kaasa kirju, fotosid, raamatuid ja binokkel. Järgnes siis tavaline asjaamislik rida ehk et ülekuulamised. Jürimaad kuulati esimest korda üle 17. oktoobri öösel. Ülekuulamine oli väga põgus, tähendab ta kestis üsna lühikest aega, umbes alla tunni aja. Ja tähelepanu väärib selle juures see, et teda kuulas üle ei keegi muu kui julgeoleku vanemleitnant Aleksei Skuurin isiklik. Et kes oli Skuurin? Skuurin oli nimelt siis Eestis sel hetkel kõige tähtsam, kõige kõrgem julgeolekuametnik, kes oli saadetud Venemaalt Eesti NSV julgeoleku aparaati üles ehitama, kellel lasub suuresti süü ka sõjalisete repressioonide ettevalmistamisel ja läbiviimisel, kes formaalselt oli küll siseasjade rahvakomissar Boris Kumi asetäitja, aga tegelikult siiski see tähtsam mees, kes teadis, kuidas sovjetlikus süsteemis asjad peavad käima. Sovjetiseerimise protsessis oli ka hästi omane see, et rahvakomissarideks pandi tavaliselt kohalikud, oli Eesti mehed, kaasajooksikud, aga nende asetäitjateks siis pandi enamasti Venemaalt saadetud niinimetatud spetsialistid, kes teadsid, kuidas asi käib, et ka siis siseasjade rahvakomissariaat ei olnud siin erand. Skuurin oli kahtlemata väga kogenud julgeolekutöötaja, ta oli Moskvas töötanud kõrgetel ametikohtadel, oli kogemusi omandanud 39. aastal Poolas, kui Poola alasid okupeeriti. Ja kogenud julgeolekutöötajana ei läinud tal siis tundi aegagi, Jürimaa tunnistas kõik talle süüks pandud asjad üles. Muide hiljem võttis ta need tunnistused tagasi, kui oli Skuurin käest pääsenud. Ja see esimese ülekuulamise protokoll ongi väga lakooniline, tunnistas üles, tavapäraselt ka küsitakse ülekuulamisel või küsiti, et kes olid sinu kaasosalised. Jürimaa nimetas siis politsei abidirektor Konstantin Kirsimägi. Ilmselt teades, et Konstantin Kirsimägi oli ammuilma juba Venemaa avaldustele kadunud, politsei abidirektor Kirsimägi oli siis arreteeriti juba juunis 1940, oli vist üldse esimene, kes siis NKVD poolt arreteeriti. Ja toimiku järgi teda rohkem üle ei kuulatudki enne, kui alles 1941. aasta kevad. Võib-olla ei ole lihtsalt protokolli säilinud, samas võib-olla ei olnud ka vajadust, ülestunnistus oli olemas ja teame ka seda, et NKVD-l oli nendel kuudel väga palju tööd. Arreteeriti ju peaaegu 10 000 inimest selle aasta jooksul ja kõiki neid tuli siis töödelda. Et põhjalikumalt võeti Jürimaa ette siis alles kevadel 1941. Siis järgmisid sellised pikemad jutustused, kus siis Jürimaa pidi rääkima oma varasemast elust ja tegevusest. Muuhulgas käsitleti ka 1905. aasta sündmusi, vaalivabariiki, isa ja venna saatust ja nii edasi ja nii edasi. Aga asi sellegi poolest venis, vahepeal tuli veel puht asjaajamislikel põhjustel uurimistähtaega pikendada, üle anda see siseasjade rahvakomissariaadilt julgeoleku rahvakomissariaadile, mis siis moodustati 1940. aasta kevadel ja nii edasi ja nii edasi. Aga tuli peale sõda ja tulemust, lõpplahendust siis ennem ei tulnud. Jürimaa viidi Venemaale Kiievi oblastisse ja protsessis kogu see menetlus jätkus juba seal, kus teda hakati uuesti üle kuulama ja kus siis hakati vormistama ka neid tema saatust määranud dokumente.
15. detsembril 1941 vormistati siis süüdistamise esitamise määrus. See oli selline dokument, mille alati siis järgnes põgus ülekuulamine, et kas ta tunnistab ennast süüdi või ei tunnista ennast süüdi. Süüdistused olid enam-vähem need samad, mis olid algusest peale. Jürima ei tunnistanud ennast süüdi. Ta ütles, et jaa, loomulikult ma olin siin minister ja mitmetel kõrgetel ametikohtadel, kuulusin ka nendesse parteidesse, aga mina ei ole küll läbi viinud mitte mingisugust võitlust, mingisugust töörahva vastu. Ta ennast süüdi ei tunnistanud. Aga loomulikult see teda ei päästnud. Täpselt kuu aega hiljem, 15. jaanuaril 1941 vormistati siis järgmine oluline dokument ehk süüdistuskokkuvõte. Siinkohal need kuupäevadega olgem detailides täpsed. Ja kuna minu eelnevad kõnelejad, minu kolleegid Arjakas ja Pajur on siin juhtinud tähelepanu publitseeritud faktivigadele, ei saa ka mina kehvem mees olla. Et avaldatud on näiteks, et Jürima olevat juba 10. jaanuaril surma mõistetud, see vist pärineb palunud Kaljulaid Veskimägi ühest artiklist, muideks, aga see on jõudnud ka Vikipeediasse. Ka Vikipeedias on siis kirjas, et ta on erinõupidamise poolt 10. jaanuaril surma mõistetud. Ja ka memento siis paksus teoses poliitilised arreteerimised Eestis on viga, seal on öeldud, et 15. detsembril 1941 erinõupidamise poolt siis surma mõisteti. Et kõik need ei olegi nüüd nii väga olulised, aga inimese elu on inimese elu ja õiendame siis neid detaile. Nimelt teda ei saanud ennem surma mõista, kui süüdistuskokkuvõte oli vormistatud. Ehk siis enne 15. jaanuari mingit surmaotsust kindlasti vormistada ei saanud. Ja nüüd ei asi ikkagi venima. Ja jõuti ette valmistada, siin on siis see süüdistuskokkuvõte, ka mitte väga pikk, väärib tähelepanu, et süüdistuskokkuvõtte kohustuslik osa oli niimetatud see projekteeritud karistus, et mis karistus siis tuleks mehe määrata ja seal siis nähakse ette mahalaskmine. Aga nüüd ja suunatakse siis toimik menetluse lõpetamiseks NKVD erinõupidamisele. NKVD erinõupidamine ei jõudnud seda otsust enam vormistada. Et valmistatud oli ette küll otsuse projekt, ehk siis paveska või päevakord, ette nähtud siis võšemeere nakazani ja maha laskmine, aga seda nüüd puhttehniliselt või juriidiliselt vastu võtta ei jõutud. Jürima suri enne seda 15. augustil 1942 ja surmaakt on siis toimikus kenasti olemas. Surma kuupäevas üldiselt ei ole põhjust kahelda. Et väga paljudes asjades, mis NKVD uurimistoimikutes on põhjust kahelda, need on väga raskesti loetavad, veelgi raskemini sageli tõlgendatavad, et sellepärast ka ei tahaks siin nendele, kes on avaldanud mingeid valesid kuupäevi, nüüd midagi ette heita, et see ongi väga raske nendest toimikutest mingit tõde välja lugeda. Aga surma kuupäev on ikkagi reeglina õige, et sellepärast NKVD oli endal aruandluse jaoks seda tarvis. Ja paar nädalat hiljem, siis 27. augustil 1942 vormistati määrus selle asja lõpetamise kohta, sest isik oli surnud. Milles võib kahelda ja mida me võib-olla kunagi teada ei saa, on siis see, et surmaaktis olev surmapõhjus, sinna võib panna ükskõik mida. Et sagedased on siis igasugused südamehaigused, mille kätte inimesed olevat vanglas surnud. Võib olla niimoodi, aga neid kasutati ka siis sel juhul, kui inimene oli surnuks pekstud või oli mingi muu jama olnud, oli ka näiteks enesetapu teinud. Et kõige lihtsam oli surmaaktile kirjutada, et südame veresoonkonna haigus. Aga kuupäev jääb siis ikkagi sellised nagu on 15. august 1942.
Ja liikudes nüüd ettekande teise osa juurde, tõdegem, et Jürima saatus ei olnud mitte kuidagi moodi erandlik. Et selleks ei pidanud küll olema Eesti Vabariigi siseminister, et kõike seda läbi teha ja niimoodi lõpetada. Meenutan veel kord, et selle 1 aasta jooksul käis sellest akriamasinast läbi ligi 10 000 inimest, lisaks veel, eks ole, küüditatud. Ja alustati seda Eesti ühiskonna ja riigi lõhkumist loomulikult sealt peast, alustati eliidi hävitamisega ja vaatame siis põgusalt, mis sai nendest Eesti riigi juhtidest või pigem vaatame siis natuke statistikat. Kõigepealt Eesti riigipeadest, käsitleme riigipeadena riigivanemaid ja presidenti, kokku oli sel ametikohal siis 11 meest ja nendest ainult 1 pääses siis eluga. Kõigepealt 4 meest lasti maha, Friedrich Hakel mõisteti surma, lasti maha 3. juulil 1941 Tallinnas. Umbes samal ajal lasti Tallinnas maha ka Jaan Tõnisson ja Jaan Teemant. Jaan Teemantiga vist oli koguni tegelikult niimoodi, et teda ei mõistetud surma, vaid talle mõisteti vanglakaristus, aga ta lasti maha sellele vaatamata. Juuli 1941 oli vanglates väga karm aeg, kui Sovjeti võim põgenes paanikas. Evakueeriti küll väga palju vange, aga kõike mitte. Ja Tõnisson siis sama, Tõnissoni kohta on teada, et ta 2. juunil 1941 tribunali otsusega mõisteti surma, täpne surmakuupäev või mahalaskmise kuupäev ei ole teada, aga pole põhjust kahelda, et see toimus juunis Tallinnas. Järgmine 4 suri siis vangistuses. Ado Pirk 2. veebruaril 1941, ka tema oli mõistetud surma, aga ta suri ennem, kui see otsus jõuti ellu viia. Ants Piip vangistati 30. juunil 1941 ja jõudis ära surra veel enne, kui otsus tehti, mis ta saab. Suri siis Perni vangilaagris. Kaarel Einpolu ja Juhan Kukk neile mõlemale mõisteti vangla-aastat, aga mõlemad surid siis üsna pea 27. jaanuaril ja 4. detsembril 1942. Ülejäänutest Otto Strandmann teame, et lasi ennast maha, vältimaks kõike seda, mis tema kolleegidega juhtus, lasi ennast maha, kui oli saanud kutse ilmuda NKVD-sse. President Pätsi saatus on ilmselt kõige tuntum, et siin detailidesse ei ole mõtet laskuda. Ta juuli lõpul, 30. juulil viidi siis koos poja Viktori, viimase abikaasa Heidi ja laste Mati ja Hennuga Ufaasse. Ajaloolased on siin vaielnud terminite üle, et mida Pätsiga tehti, kas ta küüditati või deporteeriti või mida temaga tehti, aga ei olegi tegelikult, ta lihtsalt viidi ära. Et sellist õiguslikku mõistet tema osas ei olegi suudetud nagu välja mõelda. Aga arreteeriti Päts siis tehnilises mõttes alles pärast sõja puhkemist Nõukogude Liidu ja Saksamaa vahel. Ja ka hilisem on üldiselt hästi teada, vahepeal toodi ta Eestisse, viidi jälle Venemaale tagasi ja suri siis 1956. aastal Kuraševa vaimuhaiglas. Ja kokkuvõttes oli ainult 1 Eesti endine riigipea Augustil, kes siis pääses imekombel eluga läbi siis seiklusliku põgenemise Moskvast läbi Riia Rootsi. Ta oli Eesti saadik Moskvas ja see võimaldas talle sellise pääsemistee, aga ka see oli küllaltki seikluslik ja muidugi NKVD tegi kõik selleks, et ta ei põgeneks, aga õnnestus siis NKVD üle mängida. Nüüd edasi, poliitiline eliit kahtlemata ei piirdu siis riigipeadega, valitsuse liikmeid. Teame, et Eesti Vabariigi 1920. aasta põhiseadus oli parlamendi keskne ja Eestis oli palju erakondi, koalitsioonid vahetusid kiiresti, valitsused vahetusid kiiresti, et seetõttu oli siis ministreid kokku päris palju.
22 aasta jooksul, sealhulgas siis ajutised valitsused, oli lisaks nendele 11 riigivanemale jõudnud ministriametis olla 105 meest. Kokku siis 116 inimesest. Nüüd osa nendest oli mõistagi okupatsiooni alguseks surnud, osa oli Eestist lahkunud, aga okupatsiooni alguseks oli Eestis jäänud 73 endist ministrit. Nendest ühe aasta jooksul NKVD võttis kinni 49. Lisaks oli veel üks, kes ennast siis 21. juulil ise ära tappis. Need 49 mehest oli samuti üks enesetapp ja üks pääsemine evakuatsioonilaevadeks. Aga nüüd 45 nendest arreteeritutest hukkusid kõik vangilaagris. Kas siis mõisteti surma ja lasti maha või surid ennem kohtuotsust või mõisteti neile vanglakaristused ja nad surid siis. Aga 1942. aasta lõpuks ei olnud lihtsalt kedagi järgi. Ja kui me vaatame eraldi Eesti Vabariigi viimast valitsust, siis seda niinimetatud Uluotsa valitsust, kokku 11 meest, siis nendest õnnestus pääseda ainult peaminister Jüri Uluotsa. Ülejäänud 10 vahistati siis kõik selle ühe aasta jooksul. Neist ainult haridusminister Paul Kogermann vabastati vangilaagris 1945. aastal ja kõik ülejäänud hukkusid. Jälle samamoodi, kas lasti maha või surid ise ära. Edasi parlamendi liikmed, olen kokku lugenud üksnes siis viimase 6. Riigikogu liikmed, olen nende osa statistikat teinud. Riigikogu Eestis teatavasti koosnes siis, oli kahekojaline, koosnes 40 liikmelisest riiginõukogust ja 80 liikmelisest riigivolikogust. 40 riiginõukogu liikmest arreteeriti selle esimese aasta jooksul 12, ellu jäänud neist mitte keegi. 8 lasti maha ja 4 surid vangistuses. Hiljem pääses veel 12 seni pääsenud, NKVD käest pääsenud riiginõukogu liiget pagulusse ja pärast sõda arreteerimised jätkusid, nii et riiginõukogu liikmetest teadaolevalt siiski 8 inimest jäi isikuvastastest repressioonidest puutumata. Riigivolikogu esimesed liikmed arreteeriti juba 1940. aasta juulis. Üks esimehi, kes kinni võeti 22. juulil, oli siis Aado Anderkopk. Temaga siis see rida jätkus. Kokku nendest 80 liikmest ühe aasta jooksul võeti kinni 40. Neist õnnestus vangistus üle elada täpselt 1, kes vabanes vangilaagrist 1948. Kõik ülejäänud kas lasti maha või surid vangilaagris. Riigiametnikud. Riik ei tööta nagu poliitikutega, selleks, et riik toimiks, et asjaamine käiks, on vaja ka riigiametnikke. Ja iseäranis ohtlikud võivad siis võõrvõimule, okupatsioonivõimule olla kõrgemad riigiametnikud. Eestis 1940. aasta juuniga ametis või seisuga oli ametis 133 kõige kõrgemat riigiametnikku, kes siis kuulusid 1. kuni 6. palgaastmesse, alustades riigisekretärist, riigikontrolörist, presidendi kantselei direktorist ja nii edasi, jätkates ministrite asetäitjatega, ministeeriumite osakondade juhatajatega ja nii edasi. Nendest esimese palgaastme 17 riigiametnikust vangistati 8 ja siis madalamatest 2. kuni 6. palgaastme ametnikest 114 vahistati 30. Meenutan, et pärast sõda need, kes ei olnud pääsenud pagulusse ja olid veel saadaval, vahistamised jätkusid. Ametnike puhul on huvitav vaadata seda aegrida, et kuidas või kellest
arreteerimised algasid. Et me teame, et kõigepealt alustati kõrgematest politseiametnikest, aga ka kõrgematest majandustegelastest. Näiteks võeti juba 19. juuli 1940 kinni majandusministeeriumi maksude talituse direktor, saadeti vangilaagrisse. Samal ajal läks vabasurma teine majandusministeeriumi kõrge ametnik. Samamoodi 19. juulil võeti kinni 2 Eesti Panga direktorit ja nii edasi, et alustati siis kõrgematest majandusametnikest, mille ilmne eesmärk oli siis hoida ära lihtsalt öeldes Eesti varade pantimine välismaale, mis päriselt muidugi ei õnnestu. Riigiametnike hulka võime lugeda ka maavanemad. Kui lugeda sisse ka sõjajärgsed aastad, siis viimastest maavanematest õnnestus pääseda vaid 2 Viljandi ja Harju maavanemate. Järva maavanem Juhan Kaarimäe arreteeriti siis pärast sõda, aga viimastest maavanematest kokku siis 2 õnnestus pääseda. Kokkuvõttes inimesi ei mõistetud üldiselt süüdi mingil ametikohal töötamise või esinduskogusse kuulumise eest, kuigi need asjaolud kerkisid juhuse käigus päevakorrale. Süüdimõistmise või arreteerimise aluseks oli tavaliselt siis ohvrite kuulumine niinimetatud rahvavaenulikesse organisatsioonidesse, Kaitseliitu, Isamaaliitu, aga riigielus juhtivatele kohtadele olid arusaadavalt tõusnud haritud inimesed, kes olid ühtlasi ühiskondlikult aktiivsed ja kuulusidki nende organisatsioonide juhtide hulka. Nii on siin üks teisega tihedalt seotud. Ja teine väga levinud süüdistus oli siis revolutsioonilise või töölisliikumise vastane tegutsemine, mida me nägime ka Jürima puhul, mis leiti enamasti tõestatud olevat siis mõnel juhtival ametikohal töötamisega. Tehes kokkuvõtted nüüd selle statistikast. Esimese Nõukogude okupatsiooni ajal vangistati, küüditati või tapeti märkimisväärne osa Eesti poliitilisest ja ühiskondlikust eliidist. Aasta jooksul 4/5 endistest riigipeadest, 2/3 endistest ministritest, ühe erandiga kõik viimase valitsuse ministrid, pooled viimase riigivolikogu ja peaaegu pooled viimase riiginõukogu liikmetest, aga ka 3/8 Riigikohtu viimasest koosseisust, üle veerandi kõrgematest riigiametnikest, sealhulgas siis pooled kõige kõrgema astme ametnikud, ligi pooled maavanemad, 1/6 vallavanematest, vallasekretäridest ja nii edasi ja nii edasi. Ja rõhu enamik, peaaegu kõik 1940-41 aastal arreteeritutest hukkusid siis lähima paari aasta jooksul ja ainult üksikutel õnnestus sõjajärgsetel aastatel kodumaale naasta. Eeltoodud andmetest võime kokkuvõttes teha järeldused Nõukogude Liidu sovetiseerimispoliitikaga kaasas Eesti Vabariigi institutsioonide ja nende kandjate, poliitikute, ministrite, omavalitsustegelaste ja riigiametnike hävitamine. Nõukogude Liidu okupatsioonivõimud ei tunnustanud Eesti Vabariigi ja Nõukogude Venemaa vahel 1920. aastal sõlmitud Tartu rahulepingut, millega Nõukogude Venemaa tunnustas Eesti Vabariigi iseseisvust ja käsitles Eesti Vabariigi kontrrevolutsiooni tulemusena tekkinud riiklikku moodustist. Kohtumenetluses rakendati Vene NFSV 1926. aasta kriminaalkoodeksit, mille alusel karistati tegude eest, mis enamasti seisnesid avaliku võimu funktsiooni täitmises Eesti Vabariigis. Nõukogude Liidu poliitika okupeeritud aladel oli suunatud niinimetatud kodanliku riigi kui sellise hävitamisele. Likvideeriti eraomanduse õiguskord, demokraatlikud institutsioonid, kodanikuühendused ning nende juhid tapeti või saadeti vangilaagritesse. Aitäh!